karom don mali atum la se pini sodak abirta bang kela hello je li tum katu kawe same thek dun long lo je prime minister pe ne jo alang li lam ning je pon tang lo to we por la sira da theng no lam klar pinangan pi pon tang lo la se hala bang so ka ning je long li tum katu kawe same thek long je alang li pu pon mesen lo operation sindur la ke successful lo bu selang li pen pu pon lo la pen alang li pen ki pu pon ke la puson hen lo bang yo sinang ke tek lo lo dang tel ala ke alar ke megalar mix so alar so pu selang li pu pon a thepi pon ma lo dang te li tum katu kawe same thek long ji je nuclear bomb majur pen lok ke nang theri pu se ala bang so pu pon lo prime minister pen na jo ase a thepi pon ma lo dang te la song bong dolo athe kai ki sitami Pakistan dom ke la India pen je pholo bang te nuclear bomb pen lok sike ther nuclear bomb alam lok sike ho nuclear bomb nang lop lo ji katu kawe sitami nang tumna se nang ton lab lo puson sai de la sila hai pen lok ke nang theri pu se pu ni tum phere re pu se a kepu la se lalo la pen ke sitami son dak ke prek je ke bang ke lalo alang kaning je ta tang te lang lam kaning je bomb speech pen la ke tang pen halapu Kashmir long ke Pakistan atu pen drone home kep so se posepu home kre hini ne do posepu nang pangjar elo posepu la se la bangso drone nang pangjar la ke samba podim long lo hadak se Jammu and Kashmir long hadak se Pakistan hin pe nang pangjar lo la pe la bangso drone ke India na tum intercept lab lo posepu mane khang lab lo athepi pon ma bang te dam tang ni ben sami tum che than bom lo akas air defense system akas tier pu la bangso defense system en se pangbob dun chap lo posepu la pen kia ko non puthot birta long thulo pinia por birta ke long ke la hen lo Jammu and Kashmir long Sopian district long Sopian po dema long haladak ok chumpran atuma phan banget thom atum han ke apran armud long alo je Indian army atum pen operation nam si angkrak so pen birta long si halatum kuruk dam lo ke kuruk dam hot banget thom ok chumpran atum han long pon lo penang tum pen penang ancheteng khengarji ding posepu men halatum army tum han thek long lok pen attack phun posepu setami haladak pupu lahin je teng kheng lo banget thom phan bang ke neutralize lo mane pathi long chit lo setami dolang posepu banget thom vet ve posepu non banget bang hini ne ke dolang posepu ba hini ne dolang non se kuruk bom lang ri bom lang setami non amat ke pudam dak thek the posepu latum hen lo pelgam long ke attack pu ke pudam dak thek the setami non se research bom lang posepu setami latum ta thek po pose honde lapen ke non bahini dolang halatum han sami non kuruk bom lo posepu hatan tan ne bilong long i dog lo pose berta long pon lapen ke la puson dak thak se ako mania tumyong si kachinia tum do je ok chumpran tum ke do dim kachinia tum do mate ke thek long do lo tang te nang berta phit non pose Indian army tum men stame pangdak pon lo alar ke lak inkoi so se tang kalong ji pose pula pen ke thana tum han sitame identity sitame paklang thelo pose pura da theng no sitame paklang thelo latum sinang e than latum sinang than puta than thelo la ke dip joy po la simane tumyong si thek long lo tang te lak inkoi tang kalong punang than lo tang te pose la bang so poster se tame tarpon headlo lapen ke non amat ke ceasefire bang ke lapunon third party na che yogdon pena jok ington mangeng ton koklo ington kok boy phet se tame drone bang ke si ni che pang yar bom lang se tame anset se pus Indian army tum ben paklang pon lo lapen ke school pe ne se tame non penap pen ke ingpu pon po pus se pu Jammu and Kashmir long se tame lapen ke labang so porhood ilitum kaduk awe sami chini pehelgam along taring koi rahiniar ni tengkheng det pen ke bharorang kang PR lo setame je Pakistan aphan ke support mate aning ching sama tum do pik jala tum India tum pina kheno pulo lo tang te India sor Bharat sor tum ma kheno pulo tang te cherai dun det ti la se labang so tum han setame Kenep non pu setame ington thelang pusi pulo ilitum asam along lok setame pinian ke bang phokep pleng tang lo pus pu MLA pen cheng lok Kenep MLA phan sami ne pon chek lo lapen ke non api penak anatum han setame ne lo pinian ke litum lang nam lo wang te bang phokep pleng tang lo la ka kapre adim long lo asam ar lo matselo lapen amen ali setami ke pipon do pinangan pipon jerdo na tum la internet google lo bang te theklong je lapen ke kapre adim yong se pangrum pon elo wang te dok pikhang yang la se etum halapu make pen theklok a hotur halapu tum han ke tum che songun setami lai tum hem ar lo ka chupang reng a hotur phan ke kopuson lo ka che song po pusi pinangan atum setame question setame arjupon la hello to na tum la se pinya news abang gelan sing ton pon kokpo pardon